Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Черетлӗ кӑларӑма эпир Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленӗренпе чӗрӗк ӗмӗр ҫитнине халаллас терӗмӗр. Чӑнах та сӑлтавӗ сумлӑ. Ҫавра ҫулпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ ӗҫсем вӗсем пуҫланнӑ ӗнтӗ, пыраҫҫӗ те. Вӗсем пирки калаҫма паян эпир Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗсенчен пӗринпе Алексей Петрович Леонтьевпа тӗл пултӑмӑр. Сывлӑх сунатӑп, Алексей Петрович. Ырӑ кун пултӑр. 1992 ҫулхи октябрӗн сакӑр тӑххӑрмӗшӗсенче Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш йӗркелӳ пухӑвӗ, аслӑ пухӑвӗ, съезд пулса иртрӗ. Унтанпа ӗнтӗ шыв-шурӗ чылай юхса иртсе кайрӗ, ӗҫӗсем те тунӑ ӗҫӗсем чылай. Ҫапах та Алексей Леонтьев шучӗпе паянхи кун халӑхӑн ылтӑн кӗнекинче Чӑваш наци конгресӗпе ҫыхӑннӑ хӑш ӗҫсем ҫырӑнса юлма тивӗҫлӗ-ши? Чи пысӑкки пала пӗрремӗшӗ вӑл ҫак наци конгресне йӗркелени, мӗншӗн тесессӗн ҫак аслӑ пухӑва пирӗн Россия Федерацийӗнчи тӗрлӗ регионтан кӑна мар, ытти республика, ну, СССР Союзӗнче пулнӑ республикӑсенчен те, Америкӑран та килнӗ. Питӗ сумлӑран та сумлӑ ҫынсем, калӑпӑр, Андриян Николай космонавт унта, тата тӗрлӗ пирӗн профессорсем унта, е калӑпӑр, Владимир Ильич Мешков, Чӑваш халӑх, Россия Федерацийӗн халӑх художникӗ Красноярскран, тата ытти нумай-нумай паллӑ ҫын. Ну, иккӗмӗшӗнче наци конгресӗн витӗмӗпех пирӗн республикӑра чӗлхесемпе калакан саккуна йышӑннӑ. Унтан тепӗр пысӑк ӗҫ вӑл Чӑваш Республикин президенчӗн власть тытӑмне туса хунӑ. Унтан чи пысӑкки, паллах, вӑл халь ӑна питех аса илесшӗн мар, власть тытӑмӗнчисем те халӑхра та манӑҫса пырать. Чӑваш Республикин суверенитет ҫинчен калакан деклараци. Ӑна та кайран пӑрахӑҫланӑ, калас. Пирӗн куракансем халь тепӗр хут тӗлӗнсе ыйтма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн-ха ҫак ӗҫсене Чӑваш наци конгресӗн тумалла пулнӑ? Конгресс вӗт-ха вӑл обществӑлла халӑх пурнӑҫӗнчи халӑх пулӑмӗ. Вӑл официаллӑ патшалӑх шайӗнчи организаци те мар. Мӗншӗн-ха ҫак асӑннӑ ӗҫсене, вӗсем ӗҫӗсем вара чӑнах та патшалӑх шайӗнче, вӗсене конгресс пуҫармалла пулнӑ-ши хӑй вӑхӑтӗнче, 25 ҫул каялла? Ну, кунта пӗр-ик сӑмахпа калаймасть, анчах та кӗскен калас пулсассӑн, самани ун чухне питӗ хӑйне евӗрлӗччӗ. Уҫҫӑнлӑх, ҫӗнетӳ теттӗмӗрччӗ. Республика пирӗн ҫӗнӗ ят илчӗ ун чухне, Чӑваш АССРӗнче Чӑваш Республики пулса тӑчӗ. Депутатсем хӑюлланчӗҫ темелле пуль ӗнтӗ. Сӑмах май, 99% коммунистсем пулнӑ пулсассӑн та. Тата ун чухне обществӑра, социумра питӗ хӑйне евӗрлӗ улшӑнусем пулса иртетчӗҫ. Тӗрлӗ пӗрлӗхсем ҫуралаҫҫӗ, партисем, калӑпӑр, Чӑваш аталану партийӗ е Чӑваш халӑх хуралӗ, калӑпӑр, Станьял ертсе пырать, Чӑваш аталану партийӗ Николай Егорович Лукиянов. Вӗсем конгресран чылай маларах. Чылай маларах йӗркеленӳсем. ЧОКС пулнӑ пирӗн. ЧОКС кайран вӑл икке пайланса кайрӗ. Пӗри Юхма Мишшин, тепри Станьял ертсе пыма пуҫларӗ. Мӗнле калас ӗнтӗ, вакланса, пайланса, тавлашса, тепӗр чух хирӗҫсе те пулнӑ ҫав япаласем. Мӗншӗн пулнӑ тесе калатпӑр иртнӗ вӑхӑтра? Мӗншӗн тесессӗн паян вӗсем пӗрисем ҫук, теприсем те пур, те ҫук. Наци конгресс ӗҫлет. Курӑнмасть вӗсен. Курӑнмасть. Калӑпӑр, Чӑваш аталану партийӗн халь йӗркеленме ӗҫлеме юрамасть. Республикӑсенче партисем йӗркелеме чарнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл вӑхӑтра патшалӑх тытӑмӗсемпе общество юхӑмӗсем алла-аллӑн тытӑнса ӗҫленӗ темелле пӗр ӗҫех тума тӑрӑшнӑ те пуль. Витӗм кӳни питӗ вӑйлӑ. Наци юхӑмӗ, калӑпӑр, Чӑваш наци юхӑмӗ патшалӑх пирӗн тытӑмӗсене Аслӑ Совет ун чухне влаҫӗн чи аслӑ тытӑмӗ шутланнӑ. Хальхи пек президент пулмасть-ҫке-ха. Ҫавӑнпа та нумай ыйтӑва пӗрле татса панӑ. Калӑпӑр, Чӑваш наци конгресне йӗркелемелли оргкомитет йышне те, йышӑнӑвне те постановление Аслӑ Совет йышӑннӑ. Конгресс ҫинчен паллах пӗрре мар кӗнекесем ҫырса кӑларнӑ. Калӑпӑр, ман алӑра вӗсенчен пӗри, ҫакнашкал кӗнеке вӑл тухнӑччӗ 10 ҫул каялла. Халь вара 25 ҫул тӗлне тата сумлӑрах кӗнеке тухма тивӗҫлӗ пуль. Мӗншӗн тесен ҫулӗ те, вӑхӑчӗ те чылай иртнӗ, сумлӑрах та. Тӗрӗс, виҫҫӗ мар тӑват кӗнеке тухнӑ пулнӑ. Ку пулать ӗнтӗ пиллӗкмӗшӗ вӑл. Ӑна эп манӑн пуҫарупа пулакан япала мар. Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн иртнӗ ҫулхи ҫул вӗҫӗнчи йышӑнупа мана ӗнтӗ ҫак ӗҫе йӗркелесе пымашкӑн ыйтрӗҫ. Пирӗн, паллах, редакци канашӗ пур унта, редакци коллеги пулать. Ну, пӗтӗмӗшле хураҫне ӗнтӗ унта пӗр ҫыннӑн кӑна туса пыма тиврӗ пулмалла. Мӗншӗн тесен 25 ҫул хушшинчи Хыпар хаҫат, Советский Чуваши, халь никам та пӗлмен Молодой коммунист хаҫат, МК Чебоксаров паян тухать калӑпӑр. Унтан халь никамах та сахал ҫын пӗлекен Аталану хаҫат, Аван-и хаҫат, Паянтан хаҫат, Чӑваш Ен хаҫат, Клип хаҫат, куратра. Мӗнле кӑна хаҫат пулман пирӗн Мӗнле кӑна хаҫат пулман. Чӑвашла та вырӑсла та тухса тӑнӑ вӗсем. Вот ҫак хаҫат тата Вучах хаҫат, ЧОКС хаҫат Юхма Мишшин. Ҫав хаҫатсенче ун чухне питӗ анлӑ дискусси, тавлашу пыратчӗ. Вӗсенче питӗ нумай статья, репортаж, интервью пичетленнӗ, вулакансен шухӑшӗсем, сӗнӗвӗсем. Паллах ӗнтӗ, ҫак 25 ҫул хушшинчи ҫак ачасене пӗтӗмпех пӑхса тухма тиврӗ. Ну, халь пытармасӑр каласан, паян калама та юрать, мӗншӗн тесессӗн кӑрлач уйӑхӗн кану хыҫҫӑн ӗҫлеме пуҫласа 3 уйӑх тӑршшӗнче, январь, февраль, март, апрель ҫуриччен ҫак хаҫатсене пӗтӗмпех пӑхса тухса 3000 страница чухлӗ материал пухӑнчӗ. Вӑл питӗ пуян материал, анчах та ҫак 3000 страницӑран, паллах, пирӗн сахалтан та пӗр 10-15-20 проценчӗпе усӑ курсан ҫак кӗнекере питӗ лайӑх пулмалла тесе каласшӑн. Ку кӗнекен тӗп тытӑмӗ халиччен пулса иртнӗ тӑхӑр съезд ӗҫӗ-хӗлӗ. Пирӗн халь пухӑнмалла 10-мӗш съезд кӑҫал. Ҫак съездсен пулаҫӗнче вӗсем ӗҫ-хӗлӗ каҫ уйрӑм сыпӑк пулать. Унта пулать документсем, материалсем. Манран комментари те пулмасть, кӑштах кӑна пулма пултарать тепӗр чухне. Пӗтӗмӗшле илсессӗн хаҫатсенче тухнӑ материалсем тӑрӑх эпир наци конгресӗн ӗҫне-хӗлне туллин кӑтартса пама тӗллев лартнӑ. Туллин мӗнле? Мухтанса кӑна мар, наци конгресне 92, 93, 95 ҫулсенче калӑпӑр наци юхӑмне хирӗҫле шовинистла вӑйсем питӗ вӑйлӑ тапӑннӑ. Мӗн тума кирлӗ вӑл, кам йӗркеленӗ ӑна, мӗншӗн Аслӑ Совет наци юхӑмӗпе, националистсемпе пӗрлешсе кайнӑ, ҫакна Патшалӑх структури кӗрсе кайнӑ унта. Ҫапла. Вот ҫак япаласен, паллах ӗнтӗ, мӗн пур материалсене мар, эпир вӗсене ҫак, мӗнле калас, наци юхӑмне хирӗҫле шухӑшсене те кӗнекене кӗртетпӗр. Вӑл самана палӑрӑмӗ вӑл, саманан уҫҫӑнлӑхӑн, мӗнле калас ӗнтӗ, курӑмӗ, пӗтӗмлетӗвӗ темелле, еткерӗ, ахрӑмӗ паян илес пулсассӑн. Вӗсемсӗр пирӗн чӑнлӑх пулма пултараймасть. Кайран калӑпӑр, наци конгресне туса хунӑ ҫынсенчен пӗр пайӗ ҫӗнӗ президент Архипов тапхӑрне тиркеме пуҫларӗ. Мӗншӗн политикӑран пӑрӑннӑ вӑл, мӗншӗн юрласа-ташласа кӑна ҫӳрет тата ытти япаласем. Мӗншӗн юрласа ташласа кӑна ҫӳрет теҫҫӗ ҫынсем. Чӑннипе каласан вӗт-ха эпир пӗлетпӗр те ҫак хутшӑнсах тӑратпӑр та эпир хамӑр ӗҫпе калӑпӑр телевидени радио ӗҫӗпе эс хӑй вӑхӑтӗнче те халь те хаҫат ӗҫӗпе ытларах хутшӑннӑ майӑн пӗлетпӗр те ытти ӗҫсем те пур, анчах та вӗсене тен халӑх пӗлмест, курмасть, ҫавӑнпа ҫынсем шутлаҫҫӗ юрласа ташласа кӑна ҫӳреҫ тесе чылайӑшӗ. Ну, кунта каллех кӗскен кӑна каламалла пулать ӗнтӗ. Малтанхи тапхӑр калӑпӑр вӑл Атнер Хусанкай тапхӑрӗ вӑл 92-97-мӗш ҫулсем политика, мӗнле калас, приоритет малта тӑнӑ наци конгресӗнче. Ун чухне уҫҫӑнлӑх пулнӑ, политика, деклараци вӑйра тӑнӑ пирӗн. Пире ирӗк панӑ темелле, пире кӑна мар ӗнтӗ мӗн пур наци юхӑмӗсене. Кайран вара хайхи чечен событисем, Чечня событисем хыҫҫӑн тата ытти синкерлӗхсем хыҫҫӑн Российре власть тытӑмӗ улшӑннӑ хыҫҫӑн малтан калӑпӑр патшалӑх вӗсен патшалӑх Аслӑ Совет влаҫра тӑнӑ пулсассӑн аслӑ власть, кайран ҫӗнӗ Конституци йышӑннӑ хыҫҫӑн пӗтӗм власть президент аллине кӗрсе ӳксессӗн, паллах ӗнтӗ, наци юхӑмӗ мӗн пур ҫӗрте хӑйӗн малтанхи тӗллевӗсене ну, пӑрахӑҫларӗ темелле кӗскен каласассӑн. Суверенитет ыйтӑвӗ пӗтрӗ. Малтан пӗтӗм ҫӗрте президент тытӑмӗ пулнӑ пулсассӑн, кайран президент тытӑмӗ те пӗтсе ҫитрӗ юлчӗ ҫапла вӗт-ха. Уна хайхи власть вертикалӗ тени май ӗнтӗ округсем туса хучӗ тата ытти те. Паянхипе унчченхи ҫав вӑхӑтри калӑпӑр наци конгресӗн икӗ тӗрлӗ организаци. Нумай пулмасть кӑҫал наци конгресӗ йӗркеленипе пысӑк ушкӑн, ҫав шутра унта республика ертӳлӗхӗнчен те ҫынсем пулчӗҫ, калӑпӑр культура министерствин ҫыннисем, министр хӑй те пулчӗ. Пушкӑртран пуҫласа Иркутск таранах, Байкал кӳлли таранах кайса акатуй ирттерни. Ман шутпа, ҫапах та культура юрӑ-ташӑ тени вӑл хӑй те тепӗр политикӑран вӑл пӗлтерӗшлӗрех, сумлӑрах ӗҫ вӑл. Халӑх пурнӑҫӗнче вӑл таса политикӑран вӑл чылай кирлӗрех, пӗлтерӗшлӗрех ӗҫ пек туйӑнса тӑрать мана. Ну, политика пӗтӗмӗшлесен вӑл экономика та унта кӗрет, культура та кӗрет. Кӑна эп каламасӑн ӑна наука калать ҫапла. Ҫавӑнпа та паянхи саманара ӑна юрӑ-ташӑ темелле мар. Вӑл наци конгресӗпе пирӗн регионсенчи наци культура автономийӗсем, пӗрлӗхӗсем алла-аллӑн тытӑнса ӗҫлени. Вӗсене паян питӗ пысӑк пулӑшу кирлӗ. Вӗсем пиртен аякра пурӑнаҫҫӗ. Вӗсене вырӑнта хӗсеҫҫӗ, шкулсене хупаҫҫӗ. Унта пытарма кирлӗ мар. Кӗнекесем туянмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене пулӑшакан ҫакӑнта штаб, мӗнле калас ӗнтӗ, пуҫ мими тейӗпӗр, ҫапла наци конгресӗ пурри вӗсене вӑл кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен, мораль тӗлӗшӗнчен питӗ пысӑк пулӑшу кӳрет. Вот калӑпӑр, юлашки мӗнле калас ӗнтӗ, ҫак ҫул ҫӳрев вӑл, эп хам хутшӑнаймарӑм кӗнеке ҫырнипе, эп сӑнаса тӑрап-ҫке-ха интернетра, кайранхи материалсенче. Вӑл тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫ вӑл. Наци конгресӗн паянхи ҫак йӗркинче, структуринче тейӗпӗр унта тӗрлӗ комитетсем, вӗрентӳпе ҫыхӑннӑ, культурӑпа, спортпа ҫыхӑннӑ комитетсем те пур. Ҫав шутра пичет енӗпе. массӑллӑ информаци хатӗрӗсем енӗпе ӗҫлекенсем те пур. Нумай вӑхӑт эсир хӑвӑр та ертсе пынӑ Хыпар хаҫата. Хыпар хаҫат хӑй вӑхӑтӗнче хӑй хӳттине илнӗччӗ Чӑваш тӗнчи хаҫата. Вӑл ӗнтӗ шӑпах наци конгресӗн хаҫачӗ. Сӑмах май каласан, Чӑваш тӗнчи хаҫат наци конгресӗн шухӑш-ӗмӗчӗпе пулмалла вӑл пӗтӗм тӗнчери чӑвашсене пӗрлештерекен хаҫат. Вӑл паян ҫавнашкал хаҫат тесе калама пулать-ши? Кунта ҫав пек эпӗ халь ассӑн сывлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн Чӑваш тӗнчи эпир малтан Хыпарта кӑларӑм турӑмӑр 2000-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче чи пулмалла астумастӑп халь. Суяс килмест. Эпир уйӑхсерен пӗрре кӑларса пыраттӑмӑрччӗ. Кайран пирӗн ман пуҫа темелле пулчӗ малтанах ӗнтӗ, каҫару пек каланӑшӑн. Наци конгресӗн хаҫатне тӑвас шухӑш ҫуралчӗ Геннадий Николаевич Архиппа калаҫрӑмӑр та, айтӑр пӗрле тӑватпӑр терӗмӗр. Вара пӗрремӗш номерне пӗр уйрӑм хаҫатне 2005 ҫул вӗҫӗнче кӑлартӑмӑр. Чӑваш наци конгресӗн черетлӗ съезчӗ умӗн. Халь хаҫачӗ тухать пирӗн вӑл. Чӑвашла вырӑсла тухса пырать, граждан вӑйӗпе, йӗркеллӗх темелле, анчах та, шел пулин те, федераци шайне тухаймасть. Тепӗр тесессӗн паян Александр Николаевич паянхи самана ҫавӑн пек пулса тухрӗ ӗнтӗ халь. Пичет кӑларӑмӗсем вӑйӗ витӗмӗ пӗтсе пырать, пирӗн интернет кӑларӑмсем нумай ытларах. Ҫав вӑхӑтрах хаҫатсене илес пулсан, вот Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Чӑнлӑ районӗнче нумай пулмасть чӑвашла хаҫат хупӑнчӗ. Пуррисем те хупӑнса пыраҫҫӗ вӗт-ха. Наци конгресӗ, паллах, пӑшӑрханать ҫак ыйтусемшӗн. Мӗн тума пултарать-ши? Наци конгресӗ, паллах, ку енӗпе укҫа-тенкӗпе пулӑшайманни паллӑ, анчах та вырӑнти власть тытӑмӗсене чӗпӗтсех тӑмалла. Енчен те чӗпӗтсе тӑмасассӑн, паллах, вӗсем тухма чарӑнаҫҫӗ. Ну, вӑл кӑна та мар, вӗрентӳ тытӑмӗнче те калӑпӑр, наци конгресӗн пулӑшмасассӑн пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн халь калӑпӑр, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче те, Самар тӑрӑхӗнче те вӗрентмеҫҫӗ халь. Пӗтсех пырать, шкулсем хупӑнаҫҫӗ, ӑна пытарма кирлӗ мар. Ҫавӑнпа та пирӗн вырӑнти наци культура автономийӗсен ҫак вӗрентӳ культура ыйтӑвӗсемпе куллен ӗҫлемелле. Политикӑна кӗресси пулмасть, кирлӗ те мар пире вӑл политикӑна кӗни. Политика пире пӑсма кӑна пултарать. Калӑпӑр, вӗрентӳ ӗҫӗ мӗн вӑл? Вӗрентӳ ӗҫӗ хӑех вӑл питӗ пысӑк политика, калӑпӑр. Чӑваш та вӗренет, эппин чӑваш ӗҫӗ сыхланса юлать, чӗлхене сыхласа хӑварать. Тӗрӗслӗхе. Калӑпӑр, фольклор ушкӑнӗ йӗркеленӗ диаспорӑра каллех чӑвашла ырлаҫҫӗ вӗсем, унта чӑваш чӗлхи каллех сыхланса юлать. Ҫамрӑк ӑру курать, туять вӑл ҫапла. Ҫавӑнпа та пирӗн хальхи тӗп тӗллев культурологи ыйтӑвӗсем ӗҫлемелле пирӗн. Ҫав шута вӗрентӳ ыйтӑвне те кӗртетӗп. Каларӑмӑр ӗнтӗ, наци конгресӗ кӗркунне черетлӗ 10-мӗш Аслӑ пухӑва съезда пуҫтарӑнать. Хӑвӑр ҫак наци конгресӗн ӗҫне 25 ҫул тишкерсе, хутшӑнса хаклама пултарнӑ майӑн черетлӗ съездран мӗн кӗтетӗр? Эпӗ ӑна наци конгресӗ ҫак черетлӗ съездне кӑштах кулянуллӑ пуху тесе каласшӑн, хам ятпа калап ӗнтӗ эпӗ ӑна. Вот, мӗншӗн тесессӗн эпир пуҫланӑ нумай ӗҫ пурнӑҫланӑ, анчах тата нумайрах ӗҫ пурнӑҫлаймарӗ. Мӗн кӗтетӗп? Ну, паллах, ӗнтӗ пирӗн хак памалла 25 ҫулхи тапхӑра туллин, объективлӑн калама. Мӗн туса ҫитереймен эпир? Ну, паллах, ӗнтӗ пирӗн ӳлӗм тумалли стратеги тӗллевсене палӑртмалла. Вӑл питӗ кирлӗ. Унсӑрӑн эпир малалла ӗҫлейместпӗр суккӑрла. Ну, ҫӗнӗ тытӑмсем йӗркелемелле. Камсене суйлаҫҫӗ унта, калӑпӑр, эп пӗлместӗп. Анчах та Чӑваш наци конгресне паянхи пекех темелле пулин те ӗҫлӗн, пултаруллӑн, пуҫаруллӑн ертсе пыракан тытӑм пулмалла. Ҫапла пултӑрччӗ те. Ҫапла пултӑрччӗ. Наци конгресӗн чӗрӗк ӗмӗрне халалланӑ телекӑларӑмсем те, радиокӑларӑмсем те пирӗн эфирта татах та пулӗҫ-ха. Калӑпӑр, наци телевиденийӗ августӑн 12-мӗшӗнче сире хыпарҫӑсем ярӑмри черетте кӑларӑм пӑхма сӗнет. Унта та эпир наци конгресӗн ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен тата пуласлӑхӗ пирки ӑна ертсе пыракансемпе тата конгресӑн хастарӗсемпе калаҫӑпӑр. Алексей Петрович паянхи тӗлпулӑва килме май тупнӑшӑн тав тӑватпӑр сире, ӗҫсем ӑнса пыччӑр. Тавтапуҫ. Тепре тӗл пуличчен.